cio hna maw? 2025 Chiapa nili zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Hun Ṭha Bor ka si. Sac jet fighter pakhat a tlaumi cu Phasaung khuapi pawngah a tla tiah an fehter. Karenni ramkulh Phasaung khuapi in menghnih renglo hrawng aa hlatnak hmun Talon tiva pawngah sac jet fighter pakhat a rawkmi an hmuh kong Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna le NUG cozah zung in chimnak nawlngeitu U Ne Bong Lat nih fehter in an chim. Phasaung khuapi in menghnih renglo hrawng aa hlatnak hmun Tanlon tiva le Causu khuakar ah sac jet fighter pakhat a tlami kan hmuh. A tlami vanlawng cu a kaang i aa ṭhek dih. Vanlawng tlaknak hmun ah a thimi ruak pahnih zong kan hmuh i a khaltu an si ko lai tiin kan zumh. Phasaung khuapi kahdohnak ah bomb thlak aa timmi a si ko lai tiah Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna le NUG cozah zung in chimnak nawlngeitu U Ne Bong Lat nih an chim. Hramhram in nawlngeihnak a latu State Administration Council SAC zong nih July nikhat zan ah khan SAC ralkap jet fighter pakhat cu lamhla zuan an cawn lio ah Naypyidaw i nichuah thlanglei kilometer 130 aa hlatnak hmun a phak ah ruahlopi in radar chungin a tlau i pehtlaihnak an tuah khawh ti lo kong July nithum zing ah an thanh. A tlaumi jet fighter pakhat tal in 2025 kum chung lawngah sac ralkap jet fighter le helicopter pali a tla cang. June 10 ni zongah Sagaing ramṭhen Pale peng Kandang palik sakhan lak kahdohnak ah bomb a thlatu sac ralkap jet fighter pakhat cu People Liberation Army PLA nih an kahthlak khawh i a khaltu tal in aa citmi sac ralkap an dihlak in an thi. Cu bantuk ṭhiam in May ni 20 ah khan Kachin ramkulh Bamaw khuapi hrambunh Sakakha 21 chung i thazaang chapmi sac ralkap Mi-17 helicopter pathum cu Kachin ralkap KIA nih an kah i pakhat a tlak khawh caah sac ralkap 18 an thi. Cu pinah a dang pakhat zong hman khawh ti lo tiangin a rawk i Shweku khuapi ah zuaral in a ṭum. Diogo Jota le a naupa cu motor accident in an nunnak a liam. Spain ram Zamora ah Portugal le Liverpool hmaikal a simi Diogo Jota le a naupa Andre Silva cu motor accident in an nunnak a liam kong BBC nih July nithum ah a langhter. Diogo Jota kum 28 cu a luancia ni tlawmpal ah khan caan saupi a rak kop cangmi Rute Cardoso he ṭhitumnak an tuah. Diogo Jota nih a nupi le a fale pathum a liamtak hna tiah theih si. A naupa Andre Silva zong hi Portugal professional footballer a si i Portuguese second division Penafiel ah a chuih liomi a si. A nunnak liammi Diogo Jota cu Premier League ah Wolves a rak chuih balmi a liamcia 2020 kum ah khan Liverpool FC ah aa ṭhial. Liverpool a um chungah voi 180 leng a chuih i Premier League, FA Cup le Carabao Cup an rak lak. Myaung peng kahdohnak ah PDF 10 an nunnak a liam. Sac pahnih PDF nih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Myaung peng kahdohnak ah tualchung PDF dangṭi phu in ralkap 10 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma tuarmi zong an tam ngai kong Myaung PDF in ṭuanvo ngeitu nih July nithum ah a chim. July nihnih zinglei suimilam 10 tluk ah khan Myaung peng Tlangtaw khua le Phalangkang khuakar ah rallam sialmi sac ralkap thazaang 150 hrawng le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah suimilam 4 chung hrawng kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kanmah lei nih kan kah hmasa hna nain annih lei hi an umnak le hmunhma an laknak a ṭhat deuh ruangah ṭangṭi phu lei in ralkap 10 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung panga nih hliamhma an tuar. Cun meithal zun 12 le hriamnam dang zeimawzat zong kan sung. Kan ralkap thimi hna lakah hin a ruak kan lak khawh hna lomi zong an um tiah Myaung PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Mile Atan media ah a chim. July ni 3 zing ah kahdohnak a chuahnak hmunhma pawl cu thiamfalnak kan tuah i sac ralkap pahnih kan tlaih hna. Sac ralkap dang pawl cu nunnak liammi kan ralkap hna hriamnam pawl an lak i Ngatayoh palik sakhan ah hnu an pil tiah Nyaung PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Nyaung peng kahdohnak cu Nyaung pengkomh battalion 5, Minchiam pengkomh battalion 3 le People Liberation Army PLA ṭangṭi phu hna nih an kalpi tiah theih a si. Mobe khuapi lampi le hmunhma tam deuh cu sac nih an lak ṭhan. KNDF commander pahnih an nunnak a liam. Chin ramkulh thlanglei le Karenni ramkulh ramri i a ummi Mobe khuapi lampi le khuapi chung hmunhma a tam deuh cu sac ralkap le an kuttang Power National Army PNA Pyitusit nih an humhak khawh ṭhan kong Mobe peng thonglaknak hrampi nih July ni 3 ah an chim. Karenni dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kumkhat leng an humhak cangmi Mobe khuapi cu sac ralkap le an kuttang Power National Army PNA Pyitusit nih thlariat chung an luhhnawh i kahdohnak an tuah caah July ni 2 zan ah khan atu bantuk in an humhak khawh ṭhan tiah theih a si. Ralhmai ummi thonglaknak hrampi pakhat nih cun Mobe khuapi chung hmunhma tam deuh cu sac ralkap nih an humhak ṭhan i lampi a tam deuh zong an humhak ṭhan. An umnak le kan umnak aa naih chin lengmang cang. Kahdohnak ah hin Karenni Nationalities Defense Force KNDF in commander pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i sac ralkap le an kuttang PNO Pyitusit nih duhpaoh in hriamngan an kahmi ruangah tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi zong an um tiah Shwepimi News ah a chim. Sac ralkap nih thimnak an tuah khawhnak ding caah Mobe khuapi lak ṭhan ding in biatak in kahdohnak an tuah caah mizapi nih hriamnam le zinkuan pawl pehzulh in nan kan bawmhnak lai kan in nawl ko hna tiah Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna nih an chim. A liamcia 2023 November ni 11 ni thawk in Mobe khuapi cu KNDF tel in Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna nih an humhak khawh nain Mobe khuapi in mengkhat hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Khamaya 442 sac ralkap battalion ah pehzulh in sac ralkap pawl an um rih caah sac ralkap le an kuttang PNO Pyitusit nih pehzulh in rallam an sial tiah theih a si. Hramhram in sac ah luhter a tongmi ralkap thar pali meithal zunthum he mipi sin ah an i fonh. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi hrambunh North Western Command Headquarter ah hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pali cu meithal zunthum he mipi sin ah an i fonh kong Monywa peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 3 zing ah North Western Command Headquarter ah hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pathum cu meithal zunthum he Monywa peng Circle 2 Pakapha sin ah an i fonh tiah theih a si. Mipi sin ah aa fonhmi ralkap thar pali hi sac ralkap kuttang rianṭuanmi khuabawi pawl nih tangka a ngeimi nulepa hna i an fale aiawh ah hramhram in an tlaihmi hna an si. Cu pinah khuabawi pawl nih PDF sin nan zaam ahcun nan ngeihmi thilri an in chuh hna lai i an in thah hna lai tiin an ṭhihphaih hna tiah theih a si. Kan sinah aa fonhmi sac ralkap chungtel pawl hi zeitik hmanh ah kan hrem bal hna lo. Anmah duhthimnak tu kan si khawh chungin kan zuampiak hna. A tang rihmi sac ralkap chungtel vialte zong mizapi sin i fonh nan duh ahcun lunglawm tein kan in cohlan ko hna tiah Monywa peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Tayat thonginn in an chuahmi hna ramkhel thongtla pahnih cu sac nih thonginn gate ah an tlaih ṭhan hna. Magway ramṭhen Tayat thonginn ah thongthlak a tongmi ramkhel thongtla pahnih cu a caan a tlin ruangah an thlah hna nain thonginn gate an phanh ah sac ralkap nih an tlaih ṭhan hna kong All Myanmar Political Prisoner Network PPNM in Central Steering Committee chungtel U Taih Chung U nih July ni 3 ah a chim. July nikhat ah khan bia an khiahpiakmi hna ni le caan a tlin ruangah thonginn in an thlahmi hna ramkhel thongtla U Htun Chuang Aung lawyer le Ko Naing Htun Lin cu thonginn gate an phanh ah sac ralkap nih an tlaih ṭhan hna i Taya palik sakhan ah pehzulh in thong an thlak hna tiah theih a si. U Htun Chuang Aung lawyer le Ko Naing Htun Lin hi a liamcia 2021 kum ah khan sac ralkap nih ramkhel ruangah an rak tlaihmi hna an si i dantatnak an pekmi hna vialte a dih dongh tiang thonginn chungah an um. Sac ralkap biaceih zung nih bia an khiahpiakmi hna ni le caan a tlin hnu ah atu bantuk in an tlaih ṭhanmi hna hi cu a phung hrimhrim a si lo. Sualnak an ngeih lo bu ah timhciammam tein dantatnak an pekmi hna hi ngol hna sehlaw thlah cang hna seh ti kan duh ko tiah PPNM in Central Steering Committee chungtel Pu Taih Htun nih cun a chim. A luancia July nikhat ah khan Tayet thonginn ah thongthlak a tong ramkhel thongtla pali cu sac ralkap biaceih zung nih bia an khiahpiakmi hna ni le caan a tlin cang ruangah sac ralkap nih an chuah hna i cu chungah U Htun Chuang Aung lawyer le Ko Naing Htun Lin cu thonginn gate an phanh ah sac ralkap nih an tlaih ṭhan hna tiah theih a si. Techang peng Yantang khua kahdohnak ah sac panga an thi. Kaningtari ramṭhen Tayetchang peng Yantang khua phungki sianginn le khuachung ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna caah sac ralkap panga an thih kong Daungyi Naung Kulum nih July ni 3 ah an thanh. June ni 3 zinglei suimilam 11 tluk ah Yantang khua phungki sianginn le khuachung ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu Daungyi Naung Kulum le Karen National Liberation Army KNLA Battalion 12 in company pakhat ṭangṭi phu hna nih luhhnu in an kah hna caah zanlei suimilam 5 tluk tiang kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah sac ralkap panga an thi i minung pathum nih hliam an tuar caah hliam a tuarmi le a thimi sac ralkap pawl cu kahdohnak a dih hnu zanlei suimilam 6 tluk ah sac ralkap pawl nih Vigo motor pahnih in Tayatchawng khuapi ah an kalpi hna. Sac ralkap pawl hi thazaang 60 hrawng lawng an si nain Myaungzin khua le Yantang khua in thazaang 50 hrawng an rak chap caah ṭangṭi phu hna cu him tein hnu kan pil ṭhan tiah Daungyi Naung Kawlum nih an thanhmi ah an langhter chih. Sawmiatu Shwe Zin Htay le Metin Za U tel in nu 151 cu sac nih minṭhatnak laksawng an pek hna. July ni 3 Myanmar rammi nu pawl nih ah hramhram in nawlngeihnak a latu State Administration Council sac nih mah le rian cio ah a thiamhleimi hna laksawng peknak an tuah i lemcang thiam Sawmiatu Za Shwe Zin Htay le Metazin U tel in minung 151 cu minṭhatnak laksawng an pek hna kong sac ralkap media pawl nih an thanh. Myanmar ram lemcang thiam Sawmiatu Za Shwe Zin Htay le Metin Za U cu sac ralkap nih nuamhnak an tuahnak hmun ah aa tel lengmangmi an si. Sac ralkap nih minṭhatnak laksawng an pekmi hna chungah cun Arakan Liberation Party ALP Council Vice Chairman No Kapo Thu le fimcawnnak vunci zung in pension a la cangmi Dr. Dopo zong an i tel ve. Cu pinah Pyusawṭhi hruaitu a simi Dawti Dayu Mun zong sac ralkap pawl he naihniam tein an i pehtlai tiin minṭhatnak laksawng an pek ve hna tiah State Administration Council sac nih an langhter. Pyusawṭhi hruaitu a simi Dawti Dayu Mun hi Minchian peng chung i tualchungmi hna hroceo le ṭhihphaih in tangka a kawl lengmangtu hna zong a si pinah hramhram in ralkap tlak dingah mino hna tlaihkhih dingin nawl a pe lengmangtu hna a si tiah tualchung dohthlennak thonglaknak hrampi nih an chim. Atu bantuk in State Administration Council sac nih minṭhatnak laksawng an pekmi hna minung 151 lakah hin non-CDM cozah rianṭuan cheukhat zong an i tel ve tiah theih a si. Minhla peng ah sac nih tualchungmi nu panga an tlaih hna. Pagu ramṭhen Minhla peng ah zarhhnih chung ding rallam a sialmi sac ralkap le an kuttang pawl nih Zayemhyo khua ah tualchung mi panga an tlaih hna tiah Minhla peng Pakapha nih an chim. July ni hnih zinglei suimilam 11 tluk ah khan Zayemyang khua i a ummi inn pawl cu rallam sialmi sac ralkap le an kuttang pawl nih luhhnawh in an khangh lio ah khuachung ah a kirmi mah Tinting U, mah Papa, mah Ete, mah Michaw le a min fehter khawh rih lomi nu pakhat tiin an dihlak fonh minung panga cu sac ralkap nih an tlaih hna tiah an chim. Khuachung i an rak kir lio ah an tlaih hna hi a si i an dihlak hin nu lawngte an si. Sac ralkap pawl cu ruahlopi in an rak phanh caah an kham hna i an tlaih hna hi a si tiah Minhla peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu Bomo Ṭhat nih a chim. Tualchungmi nu panga a tlaitu hna rallam sialmi sac ralkap le an kuttang pawl hi thazaang 40 leng an si i an tlaihmi hna cu Zayam Myaung phungki sianginn ah an hren hna. July ni thum tiang ah an thlah rih hna lo tiah Minhla peng Pakapha nih cun an chim. A luancia June ni 20 ni thawk in July ni thum tiang Minhla peng ah rallam a sialmi sac ralkap le an kuttang pawl cu Cuimakai, Ṭakal le Bangbawi kong le Zayamyang khua i a ummi phungki sianginn ah umhmun an khuar tiah theih a si. Minhla peng ah sac anmah le anmah hriamngan in an i kap sual i minung pasarih an thi. Pagu ramṭhen Minhla peng ah sac ralkap anmah le anmah hriamngan in an i kap sual i minung pasarih an thi kong Minhla peng dohthlennak thonglaknak hrampi nih Khatit Media ah an chim. July nikhat zanlei suimilam panga tluk ah khan Minhla peng Bambawi kong khua i umhmun a khuarmi sac ralkap pawl nih a pawngkam khua pawl ah duhpaoh in hriamngan an kah i Cuimakai khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl zong an kah chih sual hna caah sac ralkap pasarih an thi tiah theih a si. Atu bantuk in anmah le anmah an i kah sual ruangah sac ralkap pawl cu phone in an i volhpamh len kong le Bambawi kong khua i umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu nifatin zu an ding i a pawngkam khua pawl ah duhpaoh in hriamngan an kah kong zong Minhla peng dohthlennak thonglaknak hrampi nih cun an chim. Indonesia ram Bali rili ah tilawng a pil i minung pali an nunnak a liam, minung 30 leng an tlau. Indonesia ram Bali rili ah tilawng pakhat a pil i minung pali an nunnak a liam kong le a dang 30 an tlau kong ṭuanvo ngeitu nih July ni thum ah an chim. Java nichuahlei rili kam Banyuwangi in Bali lei ah a kalmi tilawng pakhat cu June ni hnih zan suimilam 11:20 hrawng ah khan ti chungah a pil. A pilmi tilawng cu khualtlawng 53 le tilawng cung rianṭuantu 12 tiin minung 65 nih an i citmi a si i motor 22 zong an phurh tiah theih a si. Minung 31 an chanchuah khawh hna i minung pali cu an ruak in an char hna. Cun a dang 30 zong an tlau i pehzulh in chanchuahnak rian an kalpi cuahmah lio a si. Tilawng a pilnak kong he pehtlai in hlathlainak an tuah lio zong a si tiah ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. A luancia mah thla chung zongah khan Bali rili ah minung 16 nih an i citmi tilawng hmemi pakhat aa let i Australia rammi nu pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.